это что-то не то, все батагай пусть будет, батагай браво. Оттон мин ол саҕана холобура инникигин тымтыктанан көрөр диэн суох буоллаа. Туох олох кэлиэ диэн. Ол иһин мин олох чэ манна нормально мин олохпор сөп түбэһэр. Мин мантан ордук туохха да наадыйбат эбиппин диэн, конечно, санаалаах этим. Эн үөрэммит буоллаххына, ону олоххор туттар эрэ буоллаххына, ол туһалаах буолар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Олох эргиирэ канал бу быйылгы сезонун арыйар. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт Савва Егорович Полетинскай. Сүцай үөрэҕин маастара, сыыппыра уйулҕатын нөҥүө киһи энергиятын үөрэтэр биһиги биир эмиэ тарбахха баттанар специалиспыт буолар. Дорообо, Савва Егорович. Үтүө күнүнэн, Мария. Биһин кэпсэтиибитин саҕалыахха. Онто биһи кэпсэтиибит туох тула барар диир буоллаххытына, уйулҕа, киһи уһуктуутун уонна түгэх өй кистэлэҥнэрин туһунан биһи кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолун. Савва Егорович, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах уол оҕото буолаҕыный? Дьэ, конечно, оттон төрдүм диэн маннык эттэхпинэ, биһи бары бу сахалар курдук эмиэ оттон саха төрүттээх, саха өбүгэлээх, мин бэйэм төрөппүттэрим Кэбээйи улууһугар тыа нэһилиэгэр олорбуттара, онон, конечно, мин эмиэ онно үөскээбит киһи. Ол иһин оҕо сааһым уонна оскуоланы бүтэриэхпэр дылы, оттон онно үөрэнэн, онно иитиллэн тахсыбытым. Дьоннорум боростуой оттон советскай былаас саҕанааҕы 60 сыллар это обычный тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир Үлэһиттэр аҕам булчут, балыксыт, ийэм дьиэҕэ олорбута кэнники сылларга. Тоҕо диэтэххэ мин бүтэһик оҕобун, сэттис оҕобун, бары сэттэ уол уолаттар этибит, онтон мин сэттис уолбун. Кыыһа Инньэ гынан, да, кыыс суох, инньэ гынан мин саамай түгэх уонна уол оҕо буоламмын биир махтанарым диэн төрөппүттэрбэр миигин били хойукку саастарыгар төрөппүттэригэр мин улаханнык махтанабын. Тоҕо диэтэххэ аҕам уже почти биоһуна буолбут киһи, ийэм чөрдөнүттэн таххыбыт. Вот. Инньэ гынан мин бу иһиргэ кэлбиппиттэн хаамай улахан махталым төрөппүттэрбэр оннаатар. Что бу иһири көрбүппэр кинилэр кырдьар аастарыгар диэри курдук миэхэ бу иһири көрдөрбүттэргэ. А так, конечно, тыайаҕа олороммун, онно үөскээммин уонна оскуоланы бүтэрэммин кэнники онтон таххыбытым. Уонна бэйэм төрүт хааным, бэйэм удьуор хааным Полядинскайдар диэн улахан халыҥ аймахтар Кэбээйи улууһугар онтон төрүттэнэр. Онтон ол аҕам бултуур этэ диэтин дии. Бэйэм бултаабытым да биирдэ эмис. Оҕо дьаан. Саха оҕото булка уһуйуллан улаатар. Хаһан баҕарар. Ол кэмҥэ тем более тыаҕа олорор оҕо Онто хайдах да ону ону ханан даҕаны атын сиринэн ааһар суолуҥ суох. Онон эбэһээтиннээн бултуугун, балыктыыгын, тем более тыа үлэтигэр тыа олоҕор олорор буолаҥҥын ол барыта күннээҕи эн аналыҥ курдук буолан. Онтон атын аналыҥ суох. Бастакы булкун оччо ханыаххара тугу бултаабыккыный? Или олох маннык хараххар хаалан хаалбыт бултаабыт күнүн? Бастакы бултум мин төрдүс кылааска сылдьаммын күһүн бастакы кыраһаҕа туохтуур этим. Убайбынаан миигиттэн икки сылаҕа Володя диэн убайдаахпын, билигин Тыайаҕа олорор. Ол убайбынаан биһи туһахтыыр этибит. Куобахха туһах иитэбит уонна мас көтөрүгэр туһах иитэр этибит. Дьиэбититтэн биир километр курдук сиргэ Онно ол биир күн тиийбиппитигэр үрдээх улахан били мас көтөҕөр иитэбиппин маннык күрүөлээн, хаһаалаан, ааннаан онно тиийбиппит биир үрдээх улахан хара улар иҥнэн олорор. Биһи дьэ ону бултаан алтаан кэлэммит дьэ ону өйдүүбүн хаамай улахан бастакы. Ол киирбиппитигэр Ийэбит сүрдээн үөрэн там аҕабыт хуох бултуу сылдьар үрдээн үөрэн астынан дьэ оһоҕун астаан туохтаабыта ол хара уулары тумсугар арыы биһэ-биһэ оһох уотугар кэлэн иннигэр кэлэн дьэ үрдээн үчүгэй баатык тыл боотун эппитэ. Ну оннук оннук. Наһаа үчүгэй үттэ. Онтон билигин бултугун ду? Оо, билигин мин уже хас сааспыттан чэ 15 сыл буолла. Бултан тэйбитим. Уже булду атыннык көрөр буоллум, атыннык туохтуур буолбутум. Инньэ гынаммын тохтоон хаалбытым. Атыннык дьон алаата хайда? Алаата алаата туох диэххэ сөбүй? Кыратык бутуннар тыыннааҕы хайдах наар курутун эһэ өһүрдүөхпүнүй, хайдах наар өлөрө өһөрө өһүрдүөхпүнүй, бу маҕаһыыҥҥа киирдэхпинэ эт туох барыта баар, рынокка киирдэхпинэ атыылаһан ылыахпын сөп. Уонна ну хайдах эрэ бэйэм туолбут курдук буолан хаалбытым булдунан ол иһин тохтоон хаалбытым. Онон оннуттан оннук спокойно олоробун. Да. Оҕо сааһын саамай маннык улахан баҕа санаата туох этэй? Улааттахпына диэн. Оҕо сааспар сылдьаммын мин хаамай элбэх кинигэни ааҕар этим. Ол гынан баран кинигэлэрим наар авиация этэ. Авиатордар тустарынан элбэх кинигэни ааҕар этим. Ити Маресьев, Кожедуб, там, Покрышкин тустарынан уонна былыргы ол Нестеров деген полный было. Библиотекаҕа киирдэхпинэ наар оннук кинигэлэри хасыһан ыйытан ааҕар этим. Ону үрдээҕин сөбүлүүр этим. Ол гынан баран мин үрдээҕин халларым диэн хөмүлөккө хөмүлөтү көрдүм даҕаны оҕо сылдьаммын били хытын ылабын хытын ыллым даҕаны ходу ылыйа сылдьар этим онтон халлар этим бу аны көтөбүн барабын былыргы биһи айаммыт наар сөмүлөт бар кыһыннары хайыннары онтон үрдээн эридинэр этим ол иһин хайдах дьоннор бу летчик буолалларый мин эмиэ летчик буолуохпун баҕарабын гынан баран диэн хайдах эрэ ону тохтуур анаалаах этим ол гынан баран оттон авиатор буолбутум билбит Онно чэ хайдах тиийбиппитин кэпсээр. Хайдах тиийбиккин авиацияҕа? Авиацияҕа тиийбитим боростуой. Оскуоланы бүтэрэн баран биир кыһын хопхоско үлэлээбитим Тыайаҕа төрөөбүт дойдубар. Ол үлэлии сылдьаммын били комсомольскай туохха организация баар этим. Инньэ гынаммын культурнай өттүн салайар этим. Онно биир биир күн биир кэмҥэ ансамбль вокально-инструментальный ансамбль тэрийэ тэрийбиппит дэриэбинэбитигэр ону ыла Сангаарга көтүөхтээх этим. Онно киирэммин били порка маннык дьиэҕэ киирэн олордохпун онно биһи землякпыт Гаврил Гаврилович диэн Сангаар пордугар үлэлиир диспетчеринэн үлэлиир үрдээх убаастанар дойдулааҕым баар. Ол киһи олорор, онно кэпсэттэхпит иккиэбит эрэ. Ол олорон дьэ кэпсээн кини ол авиация туһунан ол күнү быһа миэхэ кэпсээтэ. Онно били мин баҕарып ол саҕан онно кини кэпсииригэр мин били ис били оҕо сылдьан аахпытым туох баара барыта бу эппинэн хааммынан маннык хайдаа эрэ өрө сүүрэн таххан ол күн көппөтүбүт ол түүн мин олох утуйбатым инньэ гынаммын уже төбөбөр киирэн барар эбиппин диэн онно кини миэхэ сүбэ биэрбитэ Эн бараҥҥын туттарыс диэбитэ, самое главное, олох куттаныма диэбитэ, туох да үчүгэй. Онно барытын тренировкаланаҥҥын барытыгар олох доруобуйаҥ олох үчүгэй буолуо, барыта олох обеспечивают, олоххор барыта тугу барытын биэрэллэр, там туох баар үчүгэй өттүн кэпсээтэ дии. Уонна эн сразу пилот кэмигэр ааспатаххына даҕаны, онтон толлума, сразу авиатехническай өттүгэр киирэн хаал диэбит. Тоҕо диэтэххинэ, авиатехнигынан үлэлээн бараҥҥын эн 3-4 сыл буолан кэнники бортмеханик киинигэр көһүөххүн сөп. Оннук туохтардаах диэн, быыстардаах диэн быһааран биэрбит. Инньэ гынан мин ону өйдөөн бараммын уже кэлэр сайыныгар уже спокойно бараммын туттарсаммын эмиэ ол эппитин курдук кыайан ааспатаҕым доруобуйабынан пилот киэнигэр авиатехник киэнигэр киирэн хаалбытым оннук гынаммын авиацияҕа кэлбитим Оччоҕуна бастаан бастаан туттарсан барааҥҥын олох сразу киирдин да? Ну да. Ханна ханна үөрэннин? Авиационно туохха Челябинскай областка Троицкай диэн куорат баар. Онно авиационно-техническое училище. Гражданская авиация диэн бар. Ол военизированный курдук этилэр советскай былаас саҕана. Онно киирдэххинэ ол жестко барыта дисциплина, казарма, барыта стройунан, барыта команданнан, бэрээдэк да уоннаттан кырдьык били онно сылдьаҥҥын эн военный службаны бара сылдьар курдук. Сразу ол иһин два в одном буола. Инньэ гынан сүүйүүлээҕит. Инньэ гынан армия барбатаҕым. Сборунан нөҥүө бараммын ол военный тугу дисциплинаны подтверди гыммытым. Онтон училищены бүтэрбиппэр сразу лейтенантское звание кэлбит. Училищены бүтэрэн баран чэ ханна барабын диэн ыйытыы турбута дуһуохту? Ыйытыы турбута мин баҕарар баҕам Ньурба этэ. Тоҕо диэтэххэ мин уже ол үөрэнэ сылдьаммын уже бу Якутскай авиаотрядтар диэн этэ. Уже билэр этим. Якутскай авиаотряд самый улахан, но онно явно түбэспэппин билэбин. Тоҕо диэтэххэ Дьокуускай куораттан элбэх баайы уолаттар бааллар этэ, олорго анал миэстэ кэлэр, кинилэрин биир онно бараллар. Онтон мин биир улахан авиа предприятие это Ньурба киэн этэ. Хаамай күүстээх, хаамай хайдыылаах диэн хахайрыгар. Мин онно конкретно олох баҕарар этим. Ол иһин Ньурбаны кэтэспитим. Но онно биир эрэ миэстэ кэлбитэ распределениеҕа. Ону буолла миин кытта олохтоох үөрэммитэ Троицкай. Нучча аҕата преподаватель этэ училищеҕа. Инньэ гынан кини мин наам Ньурба туһунан кэпсиирбин истэн, кини ол Ньурба миэстэтин аҕатынан нөҥүө распределение буола илигинэ по блату, короче, забивайтан. Ол иһин мин бу распределение киирбитим. Ньурба занят этим буолла, ону билбэппин да, ким занят. Биһи сахалар истэригэр 15 оҕо үөрэнэр, онтон уже ким ханна барарын уже договорились. Ону мин местом заняты, онтон миэхэ этэллэр, өссө ханна бар диэн ыйытабын. Ону Батагайское предприятие, Ленское предприятие уонна Тиксинское диэн. Ону Тикси диэн онно ханна эрэ кыраайга баарын билэбин, Ленскэй диэн хайа эрэ өттө хоҕуна өттүгэр баарын өйдүүбүн. А хайа отон Батагай диэн вообще төбөбөр. Ону чэ ол наар муора кытыытыгар буурҕалаах сиргэ барбат инибин Тиксигэ диэн аатым. Хоҕуруу Ленскэй арааһа нууччалар өттө что-то не то, чэ Батагай пусть будет, Батагайга бараҕын. Хоту. Хоту. Эмиэ онтугайым хоту. Хоту. Буолан хаалла. Хас сыл үлэлээтин онно? Онно 11 сыл үлэлээбитим. 11 сыл авиатехнигынан. Онно сылдьаҥын ыал ыйын буолбутуҥ дуо? Да, онно онно сылдьаммын ыал буолбутум да. Икки сыл үлэлээн бараммын ыал буолбутум. Онно уол оҕо уолум уол оҕоломмуппут. Онно дьиэ туттубуппут. Онно үчүгэй үчүгэй олорбуппут туох туһаана Оттон олох олох маннык олохсуйуохха диэн ыйытыы дуу, вопрос туһуата уже били көһөрдүү былааннаах дьыбын да үлэлии дьаҥын Олохсуйуохха диэн миэхэ Верхоянскай улуус вообще Батагай бэйэтин дьоннорунан, сэргэтинэн уонна хайдыытынан мин үрдээн сөбүлээбитим ол саҕана. Сэбиэскэй былаас буолла. 13 сыллаах, 15 сыллаах Киһи олоруон сөп эбит, туох даҕаны сүрдээх бултаах-алтаах, өрүстээх там баҕардаххына өссө хоту баран бултуоххун сөп Усуйаанаҕа куобах диэн буолнай там хайа диэн баҕардаххына хайа убаһатын этэ сүрдээх минньигэс сэ дьоно сүрдээх элэккэйдэр мин сүрдээҕин сөбүлээбитим инньэ гынаммын Бу оттон мин ол саҕана холобура инникигин тымтыктанан көрөр диэн суох буоллаа дии. Туох олох кэлиэ диэн. Ол иһин мин олох чэ манна нормально мин олохпор сөп түбэһэр мин мантан ордук туохха да наадыйбат эбиппин диэн конечно санаалаах этим. Ол иһин били дьиэ тутууппут ол иһин ол дьиэҕэ спокойно манна олохсуйан туох да куһаҕана суох дойду кэргэним эмиэ үрдээҕин сөбүлээбитэ. Инньэ гынан табаарыстар бөҕөтө, табаарыс бөҕөтө табаарыстаммыппыт, доҕор бөҕөтө элбэх, олохтоохтор даҕаны, кэлиилэр даҕаны сахалар. Инньэ гынан үрдээх үчүгэй Мин билигин даҕаны Батаҕайы, Верхоянскай улууһу аамай иккис дойдум курдук саныыбын. Кэбээйи кэнниттэн. Онтон Савва Егорович ханна барда? Ол кэннэ 11 сыл Да, авиация это ити кэмҥэ как раз били перестройка кэлбитэ. Ол кэлбитигэр, конечно, хайдах эрэ киһи санаатыгар Туох эрэ маннык өйдөммөт моменнар кэлбиттэрэ. Урут арай 83, 85 сыллаахха, 86 сыллаахха если маннык олох эн бу олох бурдук буолар диэн дьиҥ чахчы хайдах да туох да уларыйбат диэн санаалаах олорбут эбит буолуохтуй өйбөр санаабар то уже тоҕуону сыллар кэлиилэригэр чугаһыылларыгар уже уларыйыы санаан киирэн кэлэн барбыта. Тоҕо бу маннык буоларый? Ас дүөл аҕыйаан, карточка киирэн, хамнас кэлбэт буолан, задержкаланан, тоҕо биһи олохпут бу маннык уже алдьары алдьарыы, сатарыы өттүгэр тоҕо баран иһэрий диэн, конечно, санаалар кэлэн киирэн барбыттара. Ол кэмҥэ, конечно, уже хайдах эрэ мин биһи маннык дальше олордохпутуна, маннык олордохпутуна, манна тугу ситиһиэхпитий мин диэн. Бу авиация дальше хайдах буолуой, уже заказчиктар сүтэн иһэллэр, уже рыночная экономика, предприятие хайдах эрэ уже маннык түһэр суолга киирэн барбыт курдук барыта буолан барбыт. Ол да буоллар, оттон син биир тэрилтэ туруулаһан үлэлээн син биир ол кэмҥэ саҥа самолеттары, саҥа вертолеттары кэлэ турбуттара. Эмиэ да биир өттүнэн хайда маннык икки хайда курдук санаа буолан хаалбыта. Биир өттүнэн хайда эрэ эмиэ үчүгэй курдук, биир өттүнэн хайда эрэ алдьатыы кэлэрэ, хайда эрэ киһини кыратык маннык дьулутар этэ биллибэт буола хайдах урукку курдук иннин яснай буотах хайда эрэ туох эрэ маннык биллибэт курдук буолан кэлбит. Ол курдук 94 сыллаахха уже кэлэрбэр олорон кэлэрбэр уже уже конкретно онно уже тэрилтэбит уже эстэн улахан аҥара эстэн уже үлэ суох сөмөлүөттэр тураллар көппөттөр бөртүлүөттэр тураллар үлэбитигэр таххабыт туох да суох безделие безделиеттэн баран арыгылыыбыт барыта эр дьоннор буолла арыгылыыбыт хаартылыыбыт ону-маны оонньуубут там шиш-беш диэн оонньуулар баар буолааччы Сүүстэҕэ этиим буола да сүүстэҕэ этиим да да оттон барыта маннык как будто били алдьаныы туга биһи санаабытыгар эмиэ киирэн барбыта ол иһин биһи часто арыгылааһын часто оннук түмсэ-түмсэ особенно эр дьоннор Вот, то есть үлэ суох. Ол кэмҥэ төбөбөр маннык ясно биир күн санаа кэлбитэ. Мин манна уже үлэлээн бүтэр эбиппин. Мин дьиҥинэн бу 11 сыл үлэлиирим тухары мин баҕа санаам көтүөххэ диэн этэ. Ол иһин үстүү иккилии сыл буола сыл аайы наар комиссия барар. Бортмеханик киин. Но аһардыбаттар сүрэххэр туох эрэ баар диэннэр наар биир маннык заковыгаттан наар иҥнэн иһэр. Ол иһин мин дальше ол били мечтам уже суох. Көтөр мечтам уже бүтэ хаалла, хабыллан хаалла. Ол иһин мин манна уже тугунахпын. Уже хамнас төлөнмөт, барыта алдьанна хатарыйда, дальше биллибэт. Улахан тэрилтэ улахан аҥара нууччалар бары көһөн бардылар. Уже биллэр этэ уже конкретно. Ол иһин мин эмиэ көһүүппүн диэн былааҥҥа уже манна куоракка уже дьиэ атыыластын даҕаны уже олоруоххун сөп, тугу эрэ үлэлиэххин сөп диэн мин тугун эхпин манна уже бүтэр эбиппин диэммин 93 сыллаахха аната дьиэбитин атыылаан баран манна көһөн кэлэммит обычный хрущевка ровно хаччыбыт тиийэн онно дьиэламмыт онтон манна үлэлээн хамнаан манна барбыппыт. Дьокуускай куоракка кэллин. Анна тугунан дьарыктаммыт киһи диэн төһө элбэхтик киирбитэ эйиэхэ төбөҕөр или олох сразу кэлэҥҥин манна маны үлэлиибин, итини үлэлиибин диэн быһаарыммытын дуу? Дьэ, олох туох да суох диэбит курдук кырдьык төбөбөр олох ол кэмҥэ олох хаос, рассеянность диэбит курдук кырдьык үрдээҕин киирбитэ. Конечно, били расчет биэрбиттэр ону хаччы баар буолан. Дьэ, мин ол гынан баран биир туохтаатым кытаанах ханаалаатым авиацияҕа киирбэппин дии төннүбэппин дии аймахтарым өттүлэрэ аҕам игин убайдарым игин авиацияҕа төттөрү порка киирэллэ манна уже мане манна полный киһи уже бардахтара специалистар наадыйаллар ону мен суох мин олох барбаппын мин тугу эрэ атын үлэлиэхтаахпын билбэппин только тугу гыныахтаахпын диэн билбэппин арай сылдьабын оннук хаос, кризис сиэби курдук оннук сылдьабын. Бары биирдэ Белое озероҕа эдьиийим аахтан онто таххаммын остановкаҕа турдахпын арай таспар биир хоп-хара Мерседес массыына хорус гына түстэ. Это манна остановка миэхэ буотах диэн спокойно көрөйүм буолла үрдээх. Чэ ладно дим. Ара маннык кынан көрбүтүм билэр киһим олорор. Онтон маннык кынан көрбүт. Ара оказывается Эдик олорор. Ол биһи авиация билбиллэр Батайга. Ол ол аҕуон алтан лаха уже предпринимательскай суолга киирэн баран хаалбыта. Батайга үллээбитэ, онтон бу Юкскайынан Москванан үҥкаһан хаалбыта. Оннук билэр эт, истэр эт. Ара көрбүтүн кини олорор. Кини хаһытаан саала үрдээн үөрүү-көтүү кэпсэтии буолла. Ханна бардым мин олорустум. Миигин кэргэммин иинде сылдьабын уолбун. Үһүөн олордубут куоракка илдьэн куоракка киирэн иһэбин. Оказывается, дачалаах Белайга. Ол баран иһэн кэпсэттибит, ону эттэ тугунаан диэтэ. Кэпсэтии ох тугу да кыммахха дьэн билбэппин тугунарбын диэтэ. Эй, долго не тяни диэтэ. Миэхэ товар баар диэтэ. Эн ол товар ылаҥҥын ырыынакка тураҥҥын духан. Дьэ, короче, миэхэ реализация биэрэбин. Төһө баары ылаҥҥын атыылаа. Ол атыылаабыт хаччыттан миэхэ төннөрөҕүн, мин хаччыбын бырыһыаҥҥын бэйэр хааллараҕын. Инньэ гынан мин атыыһыт буолан хааллым. Ону ылынным. Да, ону ылынным уонна киниттэн ыламмын оннук атыыһыт буоллум. Уонна бу ким өйдүүрэ бу эбитэ буолуо тоҕуһун сылларга олорбут дьоннор 94 сыллаахха итиннэ ити крестьянскай рынок турар сиригэр Арбат диэн рынок баар этэ. Онно мин массыынаҕа ол Эдиктэн окорочкаламмын кэлэммин тураммын наар онно коробканнан атыылыыр буолбутум. Оннук гынаммын атыыга кэлбитим. Атыыга кэлбит. Олох эмискэ кэлбит эбиккин дии? Да, эмис бэйэм да билбэппинэн да. Суолгун арыйан биэрбит да? Ну, уолбун арыйбыт дуо, арыйбатах дуо, ол кэмҥэ... Төһө атыылаатын оччоҕо ол окорочканы? Ол окорочканы мин почти кыһыны быһа атыылаатым. Только хаҥа биир үчүгэй диэн туох буолбута, хаҥа дьыл иннинэ Наһаа үрдээх биир күн турдахпына арай биир күн кэлэннэр күҥҥэ чэ тонна курдук атыылыыбын. Алта үстэн тоннаҕа дылы чэ ну в зависимости от күнүттэн. Хубатаа баскыһыҥҥа биир. Тоҕо дьоннор ырыынакка кэлэллэр. Онтон хаҥа дьыл чугаһаабытыгар ити где-то 15 чыһылаларга, ахсынньы 15 чыһылаларга арай биир уол кэлэн биир күн миэхэ туонна аҥараадына наада диэтэ сразу хассын оннуга биэрэҕин да миэхэ диэтэ э биэрэбин диэтэ ол иһин элбэҕи курустаата балтараа тонна кини кэлэн туонна аҥарын ылан барда мин ол туоннаны эмиэ бырах хаалдым онтон ол турдахпына өссө биир киэкэ миэхэ хассын 10 тонна наада ону хатаан биэрэҕин да диэтэ 10 тонна ол целая почти фура бар контейнер диэн да конечно диэн буолла Эдиккэ эрийдим сразу А биэрэбит эн бэйэҥ сыанаҕын Все. Инньэ гынан мин саҥа дьыл иннигэр хаамай чэ, короче, элбэх атыым онно барбыт. Инньэ гынан биһи били көһөн кэлэн бараммыт дьиэбитин ылбыппытыгар муостаннан ыппыппыт. Тоҕо диэхэ хаччыбыт только туохха эрэ тиийбит. Дьиэҕэр этийбит. Дьиэҕэр этийбит. Били кэлбит матараастарбыт, иһиппит хомуспут дьаһыктара, остуол, олоппос буолан турбуттар. Ол саҕана. Вот инньэ гынаммын ол саҥа дьылынны оннук атыы баран, үрдээх албаҕа оннук атыы баран, дьэ онтон мин ол тирэхтэнэн миэбэл ылына хайаан дьиэбэр дьэ чэ ол курдук. Олохсуйдугут. Вот оннук. Чэрэм хоту аас туһунан ча кэпсэтэбит да. Да. Оттон инньэ гынаммыт биһи мин атыылаатым, онтон Эдик этэр буолла. Чэ давай тэрилтэтэ тэриниэхэйин диэтэ. Биһи кини маннык хайдах эрэ эмиэ одноразово курдук туохтуур этэ, аҕалар курдук этэ. Улахан тэрилтэ наада эбит диэтэ. Ону кыттыһар буоллаххына миэхэ киирэҥҥин кыттыс диэн. Инньэ гынан ол били реализацияҕын сылдьыбыт уолаттар, кыргыттар бааллар этэ. Олорго инньэ гынан этии киллэрбитэ, кини инньэ гынаммыт алта буоламмыт кыттыһаммыт ити хотуаас тэрилтэни ол 95 сыллаахха хаас кулун тутарга, муус устарга тэрийбиппит. Ол тэрийэн бараммыт бастакы туохпутун ол эмиэ окорочканнан барабыт диэн буолбута. Онтон уже абааһы аһаабыт сиртэн арахпат диэн курдук тоҕо кырыымчык кэмнэр. Оннук бу. Эт суох, ас суох. Дьоннор наар окорочка, рама диэн итинник астар үрдээх популярнай буолар диэбиттэр. Вот. Ол иһин буоллаҕына биһи окорочкаҕа киирсэр эбиппит диэн буолла. Элбэҕи аҕалыахха наада, кырата түөртүү вагон аҕалыахха наада диэн буолла. Вот, инньэ гынаммыт биһи онно киирсэммит, онтон саҕалаабыппыт. Уонна ол тэрилтэн ол туохпутунан, хайысхабытынан үс сыл курдук күүскэ үлэлээбиппит окорочка. Онтон уже хайда эрэ олох сайдан уже дьоннор окорочкаттан тэйэн барбыттара арыыча атын хайысха уже оптовай складка көһөн оптовай атыыннан чэ ол бы сыр, яблоко, там ас тугун уже ассортименын кэҥэтэн барбыппыт. Вот. Онтон биир сайдыы хардыыбыт халбаһыы өттүгэр сыа орохтууппут уже 2 сыллар чугаһыктарга инньэ гынан бу манна эти буквально на Кирова туохха на производственный тугу тэрийбиппит сыаҕы тэрийбиппит ол сыахпытын туруорарбытыгар биһи вообще эти ну былаан быһыытынан чэ бастаан чэ үстүү туонна чэ саамай муҥутаабыта чэ 10 тонна эҥин тиийэр курдук былааннаан сууккаҕа производствота. Но ол гынан баран биһи сүрдээх түргэнник икки сыл иһигэр уже хууккаҕа отуттуу тонна таһаарбыт производство. А так былыргыннан бile статистика статистиканнан көрөммүт эти Дьокуускай мясной улахан комбинат бар манна Дьокуускайга турбут советскай власть саҕана олор киэннэрин көрбүппүт муҥутуур туохтара производственнай күүстэрэ холобура киниэнэ хаһы аҕуһуон иһин тонна сууккалаа сууккатааҕыта ону ону көрөммүт биһи биһи отуттан таҕыстыбыт оттон искифтэр примерно оннук же производят өссө Джура диэн баар этэ өссө атыттар бааллар инньэ гынан биһи өйдүүрбүтүнэн примерно ол аата Дьокуускайга сууккаҕа где-то аҕуһуон тоҕуһуон тонна курдук колбасное изделие оборокка сылдьар тахсар тахсар суукка ол аата дьоннор оччону употребляют уонна өссө тастан киирэр киирэр ол ону таһынан иһин биир тастан элбэх киирэр иһин биир баар аатыгар тохтоон ылыахха эрэ хоту ас ким аттаабытай тохтон Потом хоту ас диэн ааты мин саха буоларым быһыытынан мин мииттэн ыйыталлар сахалыы ааттыахха диэн буолла сахалыы ааттыаххайын диэн буолла онно ол саҕана саха ас диэн баар этэ тэрилтэ баар правительственнай сахаас ол иһин бу сахааска дьүөрэлэһэр хайдах эрэ ааттаабы диэбиттэрэ биллэ ону миэхэ задание кыннаат саха ону мен саха ол эрээри мин хотуас диэтим просто маннык олороллор бу хотуас хотуас э хорошо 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 ну все хотуас все бүттэ оннук баран хаалла бэйэн аттаан кэспикин бат сразу маннык киирэн хас сыл үлэлээтим онно мин онно 10 сыл учредитель уонна директор быһыытынан халайаммын 10 сыл олорбутум үлэлээбитим ол гынан баран 2005 сыллаахха мин заявление биэрэммин учредителлэргэ уонна бэйэм долябын атылааммын онтон тахсыбытым. Онтон ыла көҥүл босхо барбыт курдук анаммытым. Ол онно барар туохтарын туохтара диэххэ сөбүттэн хатыстара диэн буолар буллаа дии. Туох этэй, туохха ыппытай? Онно тиийиэххэ эрэ. Хатыктара ол саҕана мин бэйэм санаабар Там бэйэм санаабар буолбатах вообще конкретно буолла. Билэбин буолла причинэтин. Бастакытынан мин буоллаҕына отон ситиһиигэ кэллэҕим дии да. Бу алта сэттэ сылынан уже өйдүүбүн буолла. Туох баар наадыйарым барыта хабыллаах. Там дьиэ-уот, хаччы, там баҕарар массыынаҥ, хаһан баҕардаха уоппуска сылдьаҕын, бараҕын кэлэҕин. Тон улахан Мин өйдүүрбэр миэхэ улахан сайдыы суох. Билигин ону этэбин мин. Хайдыы. Ол саҕана оннук диэн буолбатах. Ол саҕана хайда эрэ мин тугу эрэ көрдүүр курдук этим. Туохха эрэ наадыйабын, тугу эрэ туох эрэ миэхэ тиийбэт курдук. Дии саныыбын. Туох эрэ тиийбэт. Биир өттүнэн буоллаҕына хайдах эрэ хороҕор сөбүлэспэппит диэбит курдук. Хороҕор туохтарбытын кытта учредителлэрбитин кытта. Чэ, ол курдук хайдаары дуоһуйууну эккирэтэн киирэн барбыт курдук буолбут ис санаалар. Ол тиийэн холобура Москваҕа тиийдэхпинэ, командировкаҕа тиийдэхпинэ, казиноларга киирэн, онно үрдээх үчүгэй олох, там үҥкүү-битии, там ырыа-тойук, киһи барыта бэһиэлэй, босхо ханньаах куталлар, там үөрүү-көтүү курдук. Хайдах эрэ наһаа да үчүгэй олох кэлбитин диэх курдук. Биһиэхэ манна Дьокуускайга оннук уо примерно. Онно хайдах эрэ мин таптарбыт курдук буолбут эбиппин. Ону ол саҕана өйдөөбөппүн, ону үчүгэй дии саныыбын, дуоһуйуу диэн. Ол дьэ бу баар эбит, киһи сынньанар сирэ диэбит курдук. Түүнү быһанна дьэ, типа үҥкүүлээн битиилээн, туда-сюда да саһан киирэн диэн, тахсан диэбит курдук. Онно ол бастакы таптарыы барбыт эбит дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, онно казиноҕа оонньуурга туох кэбит идэ эй туата дьарык дьарык куһаҕан дьарык хобби курдук буолан да дьарык дьарык курдук да ки разгрузкаланар эбиппин дии санаабытым дии санаат ааха хайдаары ну хаччы баар сынньанар хаччы баар курдук ничего страшного ол там аҕыйах биирин тыһыынча доллар күүттэрдэхпинэ даҕаны туох да кутталаах уохтуйааны курдук сыдьаҕын Атын сүүйүү хаамай улахан сүүйүү хас өйдүүгүн Оттон улахан сүүйүүлэр, ну оннук улахан сүүйүүлэр хуохтар этэ. Ну, ча самый улахана чам. Где-то 7 доллар игин курдук буолааччы. Ол гынан баран ол да кэлбитин аныскы хим бүттүттүр барар. Тоҕо диэтэххинэ хайдах хайдах кэлбитин ол курдук барар. Ону өйдөөбөххүн бу. Дьэ ол курдук сылдьаммын, онтон манна казино астыла, Дьокуускайга ол аспыт дьонноро аны миигин билэллэр. Открытиеҕа дьэ сүрдээх улахан пригласительнай ыыттылар. Дьэ кэлэммин һырыт, ыалдьыттаа диэн, дьэ кэлэммин кэллим, ыалдьыттаатым, чэй истим, хайҕаатым, кыратык оонньоотум. Чэ ол курдук. Уонна оннук мин ылларан кэбистим. Ну, вообще онтон ылларан кэспиппит. Ол курдук. Аргыайдык сылдьаммын, үлэбин үлэлиибин, но киэһээҥҥи өттүгэр дуоһуйуу көрдөөнмүн, Онно бараҕын. ааһан иһэммин, бэйэм да өйдөөппүнэн массыына уруйуһабын, онно киирэ хаалбыт. Инньэ гынаммын онно тэптэрэммин, онно улаханнык ыллараммын ол саҕана билбэппин тоҕоннук барбытын, өйдөөбөппүн. Но хайдах эрэ наар оннук курдаттыы туттарыы курдук баар буолан хаалбыт. Онтон уже хайдах эрэ алдьаныы киирэн барбыта, уже дуоһуйуу суох, улахан хайдах эрэ испэр өйдөөбөппүн, наар онно таттара сылдьабын. Маннык сырыттахпына дьоммун даҕаны тэбэн биэриэхпин, бииргэ үлэлиир дьоммун, уолаттарбын, арааһа мин тохтуохпун быһыылаах, маннык дьаабыланаммын уже аны иэскэ киирэбин, Тоҕо диэтэххэ, манна билэллэр буолла эн кимҥин директор. Ону киирэммин ол биир-икки тыһыынча доллары үһүттэрдэххинэ этэллэр, ну, самый горший у вас там Депозит. кредитная линия эйиэхэ тохтобула суох аһаҕас диэн. Төһө баҕарар ылыаххын сөп диэн. Инньэ гынан оннук гынаҥҥын киирэн ол бэйэҕэр суох хаччыны кинилэр ол биэрбит хаччыларын типа ылан эми үттэрэн кээхин ону кэлэн хасыныгар хабыаххын наада үөс сылдьар куһаҕан диэн чэ ол курдук гынаммын мин уже бу туох эрэ куһаҕан туохха кэллим чэ мин мантан барыһыкпын диэн мин быһаарыммытым инньэ гынаммын дьоммун оннук гынан үлэбиттэн оннук баран хаалбытым Оттон дьоҥҥун санаабыккын дии итиннэ көрдөххө дьоҥҥун санаан Көҥүл босхо барда. Саатар Егорович. Көҥүл босхо барыы диэн биир өттүнэн хайдах эрэ үчүгэй курдук этэ. Биир өттүнэн дьэ билигин эмиэ тугу эрэ айыам, тугу эрэ оҥоруом диэн күүстээх санаалаах этим. Хаччы баар, туохтан кэлбит долябыттан кэлбит хаччы баар курдук. Инньэ гынаммын тугу эрэ айыам диэн буолла, тугу эрэ оҥоруом, тугу эрэ кыайыам дьэ үрдээх баҕа элбэх. Ол гынан баран, ол гынан баран ол куһаҕан кыдьыгым, оонньуурум өссө киирэн кэлбит. Күүһүрэн кэлбит. Вот. Инньэ гынаммын наоборот хайдыы өттүгэр барыахтааҕар мин буоллаҕына төттө аны арыгылааһын, аны күүлэйдээһин диэбит курдук наар олох аллара барар курдук. Короче, Кэхтиэт түтүөр уже, оказывается, билигин өйдүүрбүнэн, мин ол саҕана уже аллара түһэн испитин эбиппит. Ол кэмҥэ. Ону мин дьэ бу саҥа дьэ үрдээх хайдабын диэн буолт. Чэ ол курдук хаччыбын иҥин сыыһа туттаммын, манна инвестиция уолаттарга биэрэммин иҥин онтуктар олор кыайан таһаарбаккалар оннук сүтэрии барбыта, онтон эмиэ кыырбыт курдук, алдьаммыт курдук буолбутум. Элбэх хаччы онно барбыта, онтон Хорох элбэх хаччы ол казиноҕа барбыта. Инньэ гынаммын в один момент биирдэ көрбүтүм, оказывается, мин уже тугум да оһох. Туох да хаалбата, тугу да оҥорботум, аҕыйах сыл иһигэр туох буолла, онтон алдьаныы барда, өссө күүскэ арыгылааһын барда. Инньэ гынан уже ол кэмҥэ уже иккис кэргэмминээн олоробут, икки оҕолоохпут, кыыс оҕолоохпут. Ол кэргэним арахсан барда. Инньэ гынан мин вообще Оҕотох. Оҕотоҕун хаалан хаалла. Инньэ гынан мин ол туохха хайдыытааҕар наоборот олох алдьанан түһэн олох вообще аллара бат ну чуть не бомжевание диэбит ну оннук олоххо тиийбит барытыттан. Онтон биир күн туох кэллэ? Ол бу билигин олорор тугунда аана буоллаҕа дии, арылыннаҕа дии. Хайдах? Конечно, оттон ол арыгылыы аһыы сырыттахха бу ким даҕаны көмөлөспөт диэн дьону туохтаабыт диэн ну обида диэн нууччалыы обида сахалыы хом санаа хом санаа урукку табаарыстарга урукку алтыспыт дьоннорго хом санаа полная это да хом санаа ол иккис кэргэммэр поддержкалаабата иҥин диэбит курдук буолла этэ. Ну ол курдук арыгылыы сылдьан оттон биир баҕарар өйдөбүл кэлбитэ. Биир ол арыгылыы да сырыттахпына биир баҕа санаа олох. Олох хайаан даҕаны бу кэргэммэр төннүөхтээхпин уонна бу икки кыра кыргыттарбын ыламмын иитиэхтээхпин диэн. Ну, күүстээх санаа оннук санаалар киирэллэр. Но хардыы оҥорбоппун был туох үчүгэй олоххо барар оннук гына аргылыы сылдьабын сылдьабын ну ну саамай боростуой оттон диэн эттэхпинэ ну саха киһи буоларын быһыытынан туох диэхпиний оттон сахалар этэллэринэн чараас эйгэ баар диэн кэпсииллэр уонна киһиэхэ аанньал диэн баар кэпсииллэрин истэҕин, холобура билэҕин. Но ол кэмҥэ холобура миэхэ саамай биир дьиктилээҕэ буолбут түбэлтэ диэн эттэхпинэ, холобура мин утуйа сыттахпына бабушка эбэ эбээм кэлбитэ диэххинэ. Маннык Түлгэр. Түлбэр. Бобуонньук маннык былааттаах, кып-кырачаан, хап-хатыҥыр уонна миэхэ маннык эппитэ. Тойон, бу маны ыл уонна эн хаһан даҕаны иһиэм суоҕа диэн. Уонна маннык көрдөхпүнэ хаччы уунар. Мөһөөх уонна икки уоннаах. Мөһөөх сүрбэ алкоголь уунар. Ону мин ылабын уонна уһуктан кэллим. Ол уһуктан кэлэн бараммын баттаҕым уже туран хаалла. Уже өйдүүм буо туох хайбыта хайда эрэ төһө да итирик улахан холуочуга өлөттөрө сатабын. Белай горячкалаатым дии санаатым. Саамай бастакыннан ыарыйдым олох белай горячка. Уонна илиибин арыйа баттаабытым, ол мөһөх сүрбэх куойу тутаатым. Ну, инньэ гынаммын олох онно ону көрөн бараммын олох вообще баттаабыт туран хааллым. Хайдах да ойон турбуппун бэйэм да билбэххэ хааллым. Тиэмми сиэркилэҕэ көрүнэбин, уот умайан турар. Мархаҕа гараж үрдүгэр онно үрдүгэр сытабын. Хос курдукка. Аллара тирилээн түстүм, онно биир саха уола Коля диэн уол. Онно тирилээн түһэммин көрдөрөммүн бу хаччы дуо диибин. Оны этэр хаччы диир. Чэ бар буокката баран кэлдим. Хаамай чугас онно маҕаһыыҥҥа түүҥҥү маҕаһыын мөһөх сүүрбэ якутский алмаз диэн буокка. Киһим ону тирилэтэн аҕалла. Ону истибит. Кэпсээтим түүрбүн, киһим олох үрдээҕин куттанна. Онно чэ Коля куттаныма, мин билигин бу туохха барабын диэтим. Кыһыл Якутияҕа. Эмтэнэ. Эмтэнэ киирэбин. Уонна үчүгэй олоххо төннөбүн диэтим. Ону инньэ диэтим, ну, Колеттан телефоннаах, ону ыламмын Гриша диэн табаарыстаах этим, табаарыстаахпын. Ол киһиэхэ эрийдим. Алта чаас, сарсыарда эрдэ да буолла, ким ылла? Алта чаас. Гриша миигин сэттэ чааска кэлэҥҥин баһаалыста Кыһыл Якутия илдьэн биэр диэтим. Хорошо диэтэ киһим. Бүттэ. Ууран кээстэ. Ууран эһэттээх кэллэ уонна миигин Кыһыл Якутия Киллэр. Онно киллэрбэтэ оттон аллаҕа дии мин киирдим. Ону миэстэ хоох мин итирик буоллаҕым почти холуоча кырдьабын. Ону итирик дьоннор оннук маннык ону этэрим буоллааччы. Мин олох киириэхпин наада диибин. Миэстэ хоох дииллэр. Онтон биир туох быраас сүөтэттэ. Үөһэ таххаар этэ. Сэбиэдиссэй эйиэхэ ылар буоллаҕына миэстэ туохтаатаҕына бэйэҥ ылыахпыт диэн. Ону киирэммин ол сэбиэдиссэйгэ киирдим, билистим. Онтон Лия Михайловна диэн быраас үрдээх үчүгэй быраас. Ол чүөчээҕи олох олохпун кэпсээтим. Бу олох эйиэхэ эһигэр миэхэ көмөлөстөххүтүнэ көмөлөһөҕүн диэммин эттим. Инньэ гынан кини миигин ылан онно ыдаран кэстим. Онно эмтэнэммин таххаммын. Ол күнтэн ыла бу күҥҥэ дылы биир да хааппыла испэххэ сылдьабын. Кыайыы буоллаҕа дии. Кыайыы дии саныыгын Кыайыы дии саныыгын да? Ону дуо? Ону кыайыы диэн улаханнык кыайыы диэн санаабаппын. Тоҕо диэтэххэ диэн санаабат этим. Просто туох диэн саныыр этим. Бу удьуордарым көмөлөстүлэр диэммин. Удьуор күүһэ, удьуор аймах, эбэлэрим, эһэлэрим көмөлөстүлэр диэммин наар инньэ диэн саныыр. Уонна наар кинилэргэ ол махтанар, махталбын наар оннук ыытар. Ыытабын даҕаны, ыытабын да, ыытар да этим. Вот. Ну, оннук буолар буолуохтааҕын курдук буолан хаалбыта. Отто олох түһүүтүн-таххыытын барытын бэйэн ис туруккунан билбит эбиккин дии. Ол иһин бу билигин үлэлии сылдьар үлэҕэр ол онтукан эмиэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Чэ, Сүтсайга киириэххэ. Хайдах онно кэллин? Сүтсай диэ. Да, этэрин курдук, конечно, киһи олорбут олоҕо туохха тэринэн бу олоххо биһиги кэлбит киһи кэлбит анала диэн сыыһаны оҥорон ону көннөрөн бэйэтин сайыннаран иһиэхтээх. Манна бу олох үрдүгэр идеальнай олоҕу олорбут киһи, кэлэ олорбут киһи, святой киһи буох диэн эбит диэххэ наада. Ол иһин Сюцайга мин икки аҥар сыл анараа өттүгэр булбутум. Эмиэ кризис курдук буола сыттахпына, кэргэним эдьиийэ ыыппыта, видео ыыппыта. Жанат Кажамжаровы ону истэ сатаабытым. Кыайан өйдөөбөтөҕүм. Хайдах итирик киһи курдук хаҥарар диэммин. Уонна кини үөрэнээччилэрин буламмын, нуучча уолун буламмын истэммин, хайдах муннун туспунан кэпсиирий? Ити мин кэпсээбит олохпун хайдах эрэ кини миэхэ кэпсээн кээстэ. Да, оннук үөһэ таххар, онтон аллара түһэр, онтон эмиэ үөһэ таххар, онтон эмиэ аллара түһэр диэн курдук. Хайдах хайдах хайдаай диэн буолла. Ону мин билиэхпин баҕардым, инньэ гынаммын баран дьону буллум, онон дьарыктанар дьону маастардары буллум, консультация ыллым, кыратык өйдөөтүм, өссө өйдүөхпүн күүскэ баҕардым. Хайдах манныгый, хайдах маннык буолуон сөбүй диэммин, хайдах хыппаранан киһини маннык этиэххэ сөбүй, билиэххэ сөбүй диэммин үрдээн интэриэһиргээтим уонна үөрэнэ барар эбиппин диэммин. Инньэ гынаммыт кэргэмминээн иккиэн үөрэнэ бардыбыт. Билигин уже икки аҥаар сыл ааста, ол аата мин хас 59 сааспар үөрэнним. Уонна ол 59 сааспар үөрэнэн бараммын дьэ бэйэбин биллим. Үөрэнэн бараммын. 59 сааскар киирэн баран. Да. 59 сааспар кэлэн баран бэйэм туспунан дьэ биллим. Бу мин төрөөбүт сыыппаралар Мин олоҕум барыта сурулла сылдьар. Тоҕо мин түргэн баайтык ситиһиигэ тиийбиппиний, ол ситиһиигэ тиийэн баран тоҕо аллара түспүппүнүй, ол барыта мин төрөөбүт сыыппарабар олоро сылдьар. Хүрбэ бэһис чыыла миэнэ. Ону иккини биэскэ эптэххэ хэттэ буолар. Ол аата мин хэттэ чыыла диэн. Хэттэ чыыла буоллаҕына хаамай түргэн дьоннор, олох терпениетэ суох дьоннор, тугу эрэ оҥороору гыннахтарына терпениетэ түргэнник оҥоруохтарын баҕараллар барытын. Уонна түргэнник онньа гынан ситиигэ тиийэллэр. Онтон төбөлөрүгэр если дисциплина бүтэн хааллаҕына, төбөлөрүгэр хаос, кризис киирдэҕинэ, төттөрү аллара хурулаан түһэллэр эбит. Ол иһин мин ол инньэ гынаммын дьэ бэйэбин өйдөөммүн, оо, туох алдьархайа бу? Маннык буоллаҕына оттон киһини бу төрөөбүт күнүн эрдэ кэпсээн билиһиннэрэн киһини бу маннык сыыһалартан киһи бэйэтин биллэҕинэ бу сыыһалары туораан атыннык хамсанан атыннык саҥаран да олоҕор туох диэххэ ити стабильноһы көрдүүбүт стабильнай ситиилэргэ тиийиэххэ сөбүт диэммин толкуйга кэллим инньэ гынаммын мин бу күҥҥэ дылы наар бу өй-санаа сайыннарыытынан онон дьарыктанабын бэйэбин сайыннарабын уонна оттон дьоннорго туһалаах буоллун диэммин дьоннорго кэпсиибин тиэрдэҕин тиэрдэбин Ол аата буоллаҕына мин төрөөбүт сыыппарабын олох үчүгэйдик иһин таһын үөрэттэхпинэ, мин ханнык баҕарар суолу уонна ханнык баҕарар ааны арыйыахпын сөп буоллаҕа дии. Оннук. Эн холобура киһи төрөөбүт сыыппаратыгар барыта хорулла сылдьар. Киһи туох буолуохтааҕа дии. Киһи тугу баҕарара бу иһиргэ. Киһи тугу баҕарара. Холобура биһиги мин баҕарар баҕам холобура бу хэттэ чыһыла буоларын быһыытынан хэттис уол хэттис чыһыла буоларын быһыытынан мин баҕарар баҕам наар хайҕабылы кэтэһэр эбиппин. Тугу да оҥорбутум иһин атын планетабыт буолла биһиэнэ Кету диэн ол аата вообще суох планета. Ол иһин буолла биһи бу сиргэ атын сиртэн кэлбит дьоннор курдукпут. Вообще ол иһин бу сиргэ бу олоппос хайдах оҥоһулларын, бу дойду хайдах оҥоһуллубутун олох билбэппит, наар ону өйдүөхпүтүн баҕарабыт. Ол иһин бу аан дойду хайдах оҥоһуллан турарын ону өйдүөхпүтүн баҕарар буоламмыт, барытыгар тугу гыммыппытыгар барытыгар перфектно диэн нууччалыы сахалыы туох диэн буолара буолла? Уһулуччу үчүгэйдик оҥоһуллуу. Уһулуччу да. Тугу оҥорбуппутугар барытыгар олох уһулуччу үчүгэйдик оҥоро сатыыбыт. Ол уһулуччу үчүгэйдик оҥордохпутуна биһиги онтон хайҕабыл кэтэһэбит. Хайҕабыл кэтэһэбит. Аны туран биир дьиктитэ диэн холобура биһиги бу маннык чыһылаларга төрөөбүт дьоннор сэттискэ, 16-ска, 25-искэ семеркалар үрдээх элбэх аанньаллардаахпыт. Хаамай элбэх аанньаллардаах дьоннор. Ол иһин мин ол били түүрбэр кэлбит эбээм ол аанньалым буолан кэлбит. Миигин быыһыы кэлбит. Хаамай ыарахан кэмҥэ миэхэ быыһаан көмөлөһө кэлбит. Ол көмөтүнэн мин холобура бу сиргэ төттөрү үчүгэй үчүгэй суолга көмөлөһөн үчүгэй суолга көннөрөн биэрбит мин олох. Ол иһин буоллаҕына семеркалар тустарынан маннык этии баар. Бу дьоннор как птица феникс сами себя сгорают и также сами себя возрождают. Ол это бэйэлэрин бэйэлэрэ уматаллар уонна бэйэлэрин бэйэлэрэ из пепла возрождают. Ол аанньаларын көмөлөһөн. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ маннык дьоннорго туох нааданый? Элбэх хайҕабыл наада. Хайҕыы сылдьахха наада. Да, онон Мария миигин хайгыы сылдьыахха наада. Сафа Егорович, онтон бу Дьэ, үөрэннин эн. Онтон буоллаҕына олох били маастарга дылы уже билиим маастаргын дии, сүтсаай үөрэҕин маастараҕын уонна дьон дьону үөрэтиэххэ наада диэн хаһан кэлбитэ эйиэхэ? Холобур, бу ити үөрэҕи арыйыаххыттан ыла ханнык бириэмэҕэ? Тон ити үөрэҕи ылынан бараммын, ылынан бараммын дьарыктана сылдьаммын, мин бэйэм дьэ аналбын булан ыллам. Бу иһиргэ кэлбит аналым диэн мин дьону үөрэтиэхтээх эбиппин. Ол мин сыыппараларбар олоро сылдьар эбит. Ол үөрэтиэхтээҕим буоллаҕына тугунан тахсарый? Мин үөрэтиэхтээх дьонум бурдук диэн этиэххинэ. В области законов мироздания диэн. Ол это мироздание диэн нууччалыттан. Көрдөхпүтүнэ бастакытынан онно Конституция закона олоро сылдьар государство ханна олорорбут. Иккиһинэн буллаҕына это сертом. Саха сиэрэ-туома ол это өссө нууччалыы таххына народ традицията. Үсүһүнэн буллаҕына это религия. Да. Ол аата бу үс араҥаны мин холобура дьоннорго үөрэтэн биэриэхтээх аналлаахпын бу иһиргэ кэлбит. Ол иһин буоллаҕына ону арыйан бараммын, билэн бараммын аргыа аайдык оттон бэйэбин үөрэтэбин булла. Бэйэбин үөрэтэбин, бэйэбин сайыннара сатыыбын, өйдүү сатыыбын. Ол курдук хамнаан-хамнаан мин бу былырыыҥҥыттан ыла былырыыҥҥыттан ыла дьэ оннук өйдөбүл кэлэн дьэ чугаһааммын дьэ онно билигин киирэн иһэбин. Сүтсаайы үөрэтиэххиттэн ыла өссө олоххор араас дьикти хамсаныылары оҥорбуткун дии, холобур, ыал буолан, ону кыратык арыйан да. Сүтсаай үөрэҕириитинэн тон үөрэҕириитинэн этиитинэн холобура киһиэхэ барыта сыыппара быһаарар диэн. Ол иһин даже ыал буолар күҥҥүн эмиэ сыыппара быһаарар. Эн бу ыал буолан бараҥҥыт хайдах төһө дьоллоохтук, төһө ситиһиилээхтик олороргутугар холобура эмиэ сыыппара онно энергията тарҕанар. Биһиги үөрэнэ сылдьаммыт биһи бэйэбит сыыппаратын биллибит, саахсаламмыт күммүт сыыппарата, биһиэхэ 9 сыыппара диэн таххыбыта. Ол 9 сыыппаранан биһи буоллаҕына, ол аата бэйэ-бэйэбитин туохха иэйээҥҥэ тардабыт. Эмоцияҕа тардабыт бэйэ-бэйэбит. Ол аата наар эмоцияҕа бэйэ-бэйэбитин тардаммыт, онтон бэйэ-бэйэбитигэр алдьатыы киллэрэбит. Оннук баар этэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги ону билэн бараммыт киһи тугуй? Эн үөрэммит буоллаххына, ону олоххор туттар эрэ буоллаххына, ол туһалаах буолар. Если эн үөрэнэн баран үөрэҕи ылаҥҥын бурдук төбөҕө сытар буоллаххына, ол аата ол полкаҕа сытар кинигэ курдук бу үөрэх онно төбөҥ иһигэр сытар уонна туох да туһата суох. Онно киһи холор мин билэбин эрэ диэйдэ. А так эн ылаҥҥын ону туттан практикалыыр, ол аата олоххор туттар буоллаххына, ол уже эккэр-хааҥҥар киирэн уже туһалаах буолар. Ол иһин биһи ону билэр билэммит, сразу араҕыстыбыт, арахсан бараммыт документ кэлбитигэр ол же күн бараммыт саҥа саахсаланарга эмиэ заявление биэрдим. Биһигини туохтуу олорор чүөчэ бу туох биэрэ олорор буллаады. Саахса, арахсыы саахса документин биэрэ олорор. Ону этэбит биһи бу документы ылабыт уонна өссө заявление биэрэбит. Чүөчэбит хараҕын киһи Ту акаарыларгыт что ли диэбит курдук. Оонньуу сылдьар Олох вообще хараҕа төкүнүйэ хаалла. Төбөтүгэр киирбэт Ну, төбөтүгэр олох вообще киирбэт. Төкүнүйэ хаалла. Онтон хайдах эрэ нет диэн олох хайдах эрэ маннык утарылаһыы киирдэ быһыылаах киниэхэ санаатыгар мин бу манны эрэ оҥоробун уонна тугу да оҥорбоппун чэ короче кабинеты босхолооҥ диир хайдах эрэ акаарылар диэтим хайаатын чэ өйдөөбөтүбүт ну биһи күллүбүт ну ладно чэ буоллун диэн барбыт тахсан бардыбыт онтон через госуслуги киирэммит спокойно онон заявление биэрдибит дьиэбитигэр олороммут инньэ гынаммыт үчүгэй күнү талан бараммыт муударас күнүн таптал күнүн таламмыт ол күҥҥэ биэрдибит инньэ гынаммыт саахсаламмыт күммүтүн уларыттыбыт оттон биир сыл буолла уларыппыппыт билигин бу биир сыл олорбуппунан эттэхпинэ ну Үлэлиир эбит. Үчүгэй. Мен вообще астынабын. Туох да куһаҕана ол. Сыыппаратын оттон кистэл буолбатах буоллаана хас сыыппара эбитий? Сыыппаратынан үс эрэ үчүгэй сыыппара бар. Киһи олоҕун тэҥниир уонна киһиэхэ үчүгэй энергияны биэрэр сыыппаралар. Ол үс, алта уонна аҕыс диэн. Ону ааҕан таһаарыахха наада. Бүгүн буоллаҕына саамай үчүгэй күн. Алта сыыппара бүгүн. Үлэлиир алта сыыппара энергията үлэлиир. Ол аата бүгүн саахсаланар дьоннор, бу бүгүн ыал буолар дьоннор таптал уонна муударас энергиятигэр олохсуйаннар бу олохторугар үрдээх үчүгэй ситиһиилэр кэлиэхтэрэ. Биһиги бу устууну, съемканы кулун тутар хүрбэ икки күнүгэр 2024 күҥҥэ оҥордубут. Онон ол күҥҥэ ыал буолбут дьон эһиги олох. Хөпкө талбыккыт Да. параҕатын диэн. Түбэспит Аха, кинилэргэ онон бэппит, үчүгэй аха. да Наһаа олохторугар үчүгэй. ыал буолаллар көмөлөһөр бу сыппыра ситиигэ тиийэргэ. Аха. Онтон холобур буоллаҕына, мин ол кутталларбын уже онтон билэр буоллахпына дии. Уже бэйэбин харыстыныахпын сөп буоллаа дии. Хаамай, хаамай, хаамай оттон били туох диэххэ сөбүй ханнык эн бириэмэҕэ туттаҕыный бу? Или барытын олоххо олох куруутун ити ыыппараларгын биир суоттуу дьаан. Уже бу маны биллэххинэ, биллэххинэ буоллаҕына эн главное самый наадалааҕа диэн бэйэҕин билэҕин. Бэйэҕин билэҕин уонна буоллаҕына бэйэҥ хайдык да балаһыанньаҕа холобура хайдах киһини кытта кэпсэтэргин холобура билэҕин. Холобура бу сарсыарда хаама сылдьабын дии. Сарсыарда аайы хаамабын онно бу сарсыарда хаама сылдьабын паркаҕа арай иннибэр биир чүөчэ хааман иһэр. Иттим Скандинава Скандинавалаан иһэр чүөчэ иннибэр. Ону көрөн бараммын туоруугун дуу диэбиппэр ох мин сүрдээх түргэнник хаамабын туораабаппын иннибэр киһи иһэрин сөбүлээбэппин диэтэ аа үрдээх улаханнык мин буоллаҕына цифранан сразу өйдөөтүм бу чүөсэ ол аата тохсуска дуу уон ахсыска дуу сүүрбэ төрдүс сэттискэ дуу төрөөбүт чүөсэ дьону кыайан наар баҕарар. Ол иһин ким эрэ кинини ойоҕолоон инники киирдэҕинэ, ону сөбүлээбэт. Ону сразу тылынан этэн кээстэ бэйэтэ хайдах төбөтүгэр Ону мин өйдөөтүм уонна спокойно аа сөп өйдөөтүм диэтим. Уонна спокойно кэнниттэн хааман истим. Развилка кэллэҕинэ атын суолунан барыам диэммин тропинканнан. Вот оннук гынным. Ким аҕыйах сүүсчэкэ метр ааспыт кэннэ развилка кэннэ мин атын развилканан баран хаалым. Инньэ гынан мин бу чүөчэ ол аата тугуй кини бу чүөчэ дууһата тохсуска уон ахсыска сүүрбэтэ сэттискэ төрөөбүт чүөчэ дууһата кыайыннан кыайдаҕына кини дууһата сынньанар, үөрэр-көтөр. Если мин кинини обгоннаан барбыт эбитим буоллахпына, кини оччоҕуна дьэ төбөтүгэр кризис кэлэр. Кыаттардым, бу киһим миигин кыайда диэн бу киһим күнү быһа куһаҕан санааҕа сылдьар. Наар ону саныы диэ. Инньэ гынан мин онно киллэрбэккинэ уже кини ол иһин биһи тылбытыгар барытыгар хыппыраннан саҥарабыт. Ол аата диэни. Ол иһин кини хаҥарбытыгар мин сразу өйдөөтүм. Бу ону этэ барбатым, ыйыта барбатым, просто өйдөөтүм уонна аргаа дикэнтэн хааман истим уонна туохха туораатым. Все. Ол аата мин дьону өйдүүр буоллум. Дьон хаҥатынан өйдүүр буоллум. Дьон туттарынан-хаптарынан сразу өйдөөн онно гынан холобура олох дьоҥҥо да кризис оҥорбоппун, бэйэбэр да кризис оҥорбоппун. Онно сытар туһата. Оччоҕуна бу Сюцай киһи олоҕун сааһылыырыгар наһаа көмөлөөх буоллаа дии? Олох туга суох этиэхпин наада. Чахчы туох даҕаны онно улахан секрет суох диэммин этиэхпин баҕарабын. Оччоҕуна сыыппараҕа энергия эмиэ сытар буоллаа дии? Да, хас биирдии сыыппара энергия барыта. Ол аата сыыппара бииртэн тоҕуска дылы баар. Бииртэн тоҕуска эрэ дылы. Тоҕус эрэ сыыппара бар. Атын сыыппаралар барыта холбоһуу сыыппаралар. Там 11 иҥин диэн, 19 иҥин диэн барыта холбоспута. Биир уонна тоҕус холбоспута, икки аҕыс холбоспута сүүрбэ аҕыс, оннук барыта составные диэн нууччалыы эттэхпинэ, холбоһуу сыыппаралар. А так тоҕус эрэ сыыппара баар. Ол аата тоҕус сыыппара хайдах энергия биэрэр, киһиэхэ киһи оннук же энергиянан буолахха ону туһанан олорор. Эпте. Оттон итинни сүссай маастардарыттан хаха сиригэр бааллар дуу? Эн эмиэ үөрэнээччилэрин буолуна? Мин этиэхпин наада элбэхтэр саха сириттэн маастардар манна үөрэммит киһи билэрбинэн чэ наверное билигин отучча эҥин киһи баара буолуо. Но ол гынан баран Сорохторо үксүлэрэ дьоннор бэйэлэригэр туһанаары үөрэнэллэр. Сорохтор үксү бэйэлэригэр туһанаары, бэйэлэрин олохторугар, бэйэлэрин бизнестэригэр туһанаары. Инньэ гынан улаханнык туохтыы сатаабаттар. Оттон бэйэлэрин эйгэлэригэр чугас доҕотторугар, атастарыгар, аймахтарыгар кэпсииллэрэ буолуо. Вот. Мин буоллаҕына туох диэҥҥэ турбутум диэххэ практикующий диэн. Ол аата тарҕатааччы диэн бу үөрэҕи. Ол иһин буоллаҕына киэҥник далааһыннаахтык ол аата мин ол туохпар олоро сылдьар, сыыппарабар. Ол иһин мин ону кэпсиэхпин наада элбэхтик. Инстаграм страница уонна Телеграм страница нөҥүө кэпсиигин диэн. Да, Инстаграм да баар, миэхэ Телеграм да баар уонна Ютуб эмиэ канал оҥостааты ыйдьабын. Ээ, наһаа үчүгэй. Аха. Онон булуохтарын сөп буоллаа дии. Булуохтарын сөп. Аха. Оттон уонна бу кэпсэтиибит били анныгар телефон номерын суруйар суруйуохпут да? Да. Тахсалларын курдук гына. Да, мин телефонум телефоммун уруйуохпут уонна Инстаграм тугун уруйуохпут страница ссылкатын. Бэлиэтиэхпит аха. Э, көрөрө аны буоллаа мин баһастары турдум. Атын утуйам иннинэ даҕаны суоттааммын уже ыппырабын билэбин хассын хассарда хайдах буолуохтаахпын онно олох бэйэбин маннык туохтуун да мэһэйдэр баар буолуохтарын сөп игин диэн мин бэйэбин турукпун уже бэлэмниир буоллаам дии. Уонна оннук холобур эйиэхэ маннык проблемалар кэлэр күннэрин эн хайдах сааһыланнаҕыный холобур Бүгүҥҥү күҥҥэр эйиэхэ чэ манна ити ровно Скандина скайдыы хаама сылдьар чүөчэ эппитин курдук да холобур олох ырааза эйигин ооро биэриэххэр дылыттан туох туораабаппын диэтэҕэ дии. Аһаан билигин тон туох диэн түгэх ойун уже арылла сылдьар буоллаҕа дии. Аһаа нуучалыы эттэххэ осознанностька уже кэлэ сылдьар киһи буоллаҕын дии. Аны хайдах ханаан иһэн? Туох методтааххыный? Ну, осознанностька кэлэ диэн наһаа улахан тыл. Осознанностька тиийиэххэ дылы. Киһи осознанностька диэн тиийдэҕинэ, ол аата почти святой буолбут. А святой буолбут киһи бу сиргэ уже олорбот. Уже өлөр туоруур. Святой буолан таҥараҕа Оччо туох диэн этиэххэ сөбүй оннук киһи оччоно бу хайдыыга хайдыр. Сайдыыга хайдар диэн. Да. Өй санаа хайдыытыгар. Да. Сайыннарыыга. Холобура хас күн хас күн ханнык да күн уларыйар дии. Күн аайы уларыйар. Ол аата хас күн барыта бэйэтэ энергиялаах. Ол иһин буоллана биһи били үнүрүүн таһарыахтаатын бу передачабыт уһуллуохтаах этэ. Холобура, хүрбэһис чыылаҕа. Хүрбэһис чыылаҕа. Ону мин холобура эн эппиккэ мин уже билэр этим. Холобура бу хүрбэһис чыылаҕа чэ хүрбэһис чыылаҕа день обнуления диэн. Ол иһин була мин эйиэхэ онно төбөҕөр үлтү хатыы ньымахха Мария бу куһаҕан күн маннык күҥҥэ оҥорумуохха давай атын күҥҥэ диэбитим буолла. Холобур мин эйиэхэ кризис оҥорбут. Примерно. Эн буоллаҕына онно сразу уже онно барыта бэлэм режиссер там съемщиктар бааллар барыта баар барыта бэлэм. Эн бэйэҥ туоххун энергиянан оннук хаҥарыаҥ этэ. Ол аата мин эйиэхэ онно диэммин уже кризис кэллэ. Ону мин просто өйдүүр буоламмын, өйдүүбүн буолар. Аа, бу күн улаханнык табыллыы суоҕа диэммин. Тоҕо диэххэ нуллаах үрдэ чыылла. Ол иһин уонна сөбүлээбин буолла. Чэ буоллун, көрүөхпүт хайдах буоларын диэн. Ровно сүрбэ күн кэлэр, мин кэлэбин эйиэхэ манна чуть ли киирэн иһэбин, эн уже звонныгын. Бүгүн табыллыбат буолла, фотографпыт аннаратах Ленский столбы онно үлэлии сылдьар, инньэ гынан оказывается бүттэ обнуление. Ону мин үөрдүм эрэ. Потому что тугуллаам нууччалыы тахпына кейс, холобур эптэ. Ол иһин ол иһин холобура билэр буоламмын мин уже кризистаабаппын. Өйдүүгүн? Ол аата мин онно уже холкутук сыһыаннаабын. Примерно билэр буоламмын туохха барытыгар уже холкутук. Уонна календарь диэн бар. Ол календарынан холобура билэбин. Ханнык күҥҥэ кризистээх күннэр кэлэллэр, ханнык күҥҥэ бу бүгүҥҥү курдук бүгүн үчүгэй күн, таптал күнэ, хассын Арыччы ыарахан соҕус күн буолуо. Хассын холобура кризистаах соҕус күн буолуо. Таһырдьа диэн. Таһырдьа ити халлааҥҥа ардах түһэрин, бурҕа түһэрин курдук, погода уларыйарын курдук, энергия эмиэ оннук уларыйар күн аайы. Ол аата хассын кыратык дьоннор кризиска сылдьар курдук сананыахтара. Көрсүһүүлэригэр иҥин туох эрэ ситуацияларга, сабыдыалларга оннук энергия үлэлиир. А бүгүн туох да буолбутун иһин, бүгүн холобура киһи барыта үөрэ-көтө үһү таптал күнэ, бары да хайдах эрэ таптал энергиятын бэйэ-бэйэлэригэр биэрэ сылдьар курдук оннук энергия бүгүн үлэлиир. Ол иһин ону билэр буоламмын, Барытыгар бэлэм бэлэм курдук спокойно сылдьаҕын. Кыһалла сатаабаккын. Ол аата буоллаан, то мин билигин маннык токуйдаатым да, бу ыйдаах халандаарбын көрөбүн уонна 10 чыһыланы, хүрбэ чыһыланы уонна 30 чыһыланы улахан туох даҕаны былааннамаппын эбитти. Обнуление диэн ол аата үлэлиир Оннук, буоллаа диэн. аха, оннук. Э, наһаа үчүгэй туох быһылаах ким Да. холобур биэрдибит биһиги Да. көрөөччүлэргэ. Аха. Да. Тоҕо диэххэ, любой нул чыһыла хаһан баҕарар киһиэхэ ити эппитин курдук обнулениены биэрэр. Ол аата бу күннэргэ договор баттаама, саамай туһалаах, наадалаах туохтары, былааннары атын күннэргэ көһөрөн биэр диэн. Бу күннэргэ оҥоһуллубут дуогабардар, бу күннэргэ онуска хүрбэҕэ отукка оҥоһуллубут дуогабардар ханна эрэ тиийэн бараннар син биир обнуление биэриэхтэрэ. Если бүгүн үчүгэй да буолбут курдук буоллаҕына, ханнык эрэ күҥҥэ тиийэн обнуление биэриэхтэрэ. Холобура эн үлэ кэпсэппит буоллаххына, контракт үлэҕэ ылар буоллаххына, онус чыһылаабаттаах буоллаххына, холобура онтугайа баҕар бile хаччы аахсытыгар тиийэн баран ханнык эрэ куһаҕан кризистэри биэриэ диэбит курдук. Ол иһин ону билиэххэ наада. Онтон бизнес игин арыйан баҕарар дьоннор эйиэхэ кэлэллэр буоллаҕа дии. Да, бизнес арыйар. Бизнеска сүцай конкретно көмөлөһөр. Тоҕо диэтэххэ, киһи энергиятынан, холобура, чэ текучка кадров. Мин бэйэм үлэлээн кэлбит киһи. Текучка кадров самай бизнеска хаамай ыарыылаах уонна хаамай да улахан проблема курдук. Тоҕо диэххэ постоянно уларыйаллар дьонно. Тоҕо уларыйалларый? Тоҕо диэтэххэ любой кэлбит киһи бары биһи бары тус-туспа энергиялаахпыт. Аны тус-туспа дьыллаахпыт, тус-туспа күннээхпит. Ханнык сыл олорорбут иҥин диэн барыта ол ааҕыллар. Ол иһин холобура хас биирдии кэлбит киһи холобура бэйэтэ энергиялаах, ону бу мин үлэҕэ холобура ылар киһи быһыытынан бу киһи кэлбит киһи энергиятын билиэхпин наада. Бу киһи хаска төрөөбүтүй? 19-ка төрөөбүт дуу, отукка төрөөбүт дуу, или там 10 ахсыска төрөөбүт дуу. Ону биллэхпинэ, чыыһылатын биллэхпинэ, мин билэбин бу киһи туохха миэхэ мин үлэбэр, мин бизнеспэр туохха туһалаах буоларын. Холобура, холобура бэһискэ төрөөбүт киһи кэллэҕинэ, холобура миэхэ бардыбыас наада эбит буоллаҕына, хотос күллээх киһибитин эттэхпинэ, бардыбыас ол аата мин бардыбыастарга наар бэһискэ төрөөбүтүн ылыахпын наада. Бэһискэ, 14-үскэ, 25-үскэ. Тоҕо диэтэххэ, бу дьоннор атыыга кинилэр энергиялара атыыга үлэлиир. Ол аата эн бурдук холобура биһи ити көстүбэт эйгэ диэн наар этэбит. Көстүбэт эйгэ, көстүбэт эйгэ. Ол ханна баар иди? Көстүбэт эйгэ диэн биһи испитигэр ол цифранан таҥылла сылдьар. Ол аата зашитый иди. Биһи сознаниебытыгар, биһи туохпутугар испитигэр зашитый. Ол аата бу дьоннор айахтарын атан хаҥардахтарына эн атыылаһа кэллиҥ дии. Атыылаһа кэлэҥҥин тугу эрэ ылаары гыннаххына айаххын эй бу киһи ыйытар тугу ылаххын баараҕын диэтэ холобур бэһис бырдыбас бэһис эн уже даже ылыаххын баҕарбат буоллаххына энергияҥ уже атыылаһыан баҕарар тоҕо диэтэххэ бу киһи энергията оннук үлэлиир атыы энергията ол иһин эн ылыаххын баҕарбат да буоллаххына атыылаһан кээһэҕин Ол иһин буоллар бу дьоннор тугу барытын били тугу барытын атыылыыр кыахтаахтар. Атыыламматы да атыылыахтарын Да, атыыламмат. Били халгыны да атыылыаххын сөп диэн курдук. Сөп. Аны туран холобура те меха кассир надо хаччы ылар киһи. Холобура хаччы ылар киһи ханнык күн күн өтөрөр ахсыска уон сүрбэ алтыска. Тоҕо диэххэ бу дьоннор материалисты. Хаччыны хатаан тутталлар. Кинилэр дууһалара хаччы нөҥүө уонна материальнай нөҥүө үлэлиир. Хаччыны үчүгдүк туталлар, хаччыны атаан ааҕаллар. Ол иһин маннык киһини кассирга олордохпуна, хаччы онно буолнай кэлэр. Уонна бу дьоннор олох хаччыны биир да кэпиэкини сүтэрбэттэр. Итээбэккин да хайаабаккын. Да. Чөйпөттө. Да. Ол иһин любой бизнеска хатаан ону туһаныахха наада, быһааран биэриэххэ. Бэһээ только миэхэ биир предприниматель чүөчэ оннук консультация ылбыта. Манна ону мин уже киниэхэ баран көрдөрөн биэрбитим, үлэлэһэн биэрбитим. Ханнык үлэһиттэр наадаларын да. Онтон быраас буолбут киһи. Быраас? Аха. Ну, бу сир үрдүгэр таҥара икки эрэ профессияны поддержкалыыр. Аха. Учуутал. профессиятын уонна быраас профессиятын. Хаамай благороднай профессиялар. Ол иһин маннык үлэҕэ үлэлиир дьону таҥара үрдээҕин поддержкалыыр. Аанньаллардаах дьон үлэлииллэр да оччоҕуна. Оттон бырааска бырааска ханнык баарар киһи барыан сөп, тоҕо диэххэ бу туохтар бааллар. Холобура, системнай дьоннор уонна несистемнай дьоннор диэн бааллар. Ол аата системнай дьоннорго холобура ити мин этэрбинэн холобура первый онус 19 сүүрбэ там иккис икки чыһыла үс чыһыла тоҕус чыһылаҕа баар дьоннор кинилэр энергиялэрэ чугас быраас киэнигэр тоҕо диэтэххэ тоҕо диэтэххэ бу дьоннор система иһигэр сатаан үлэлиир кыахтаахтар учуутал да буолар кыахтаахтар уонна быраас да буолар кыахтаахтар. Ол аата системаҕа киирэн спокойно үлэлиир кыахтаах. Особенно холобура уон ахсыска төрөөбүт дьоннор, тохсуска уон ахсыска сүүрбэттискэ төрөөбүт дьоннор особенно үчүгэй быраастар. Уон ахсыска төрөөбүт дьоннор особенно үчүгэй хирурдар. Да. Потому что кинилэр туохтара бу ну тохсус чыһылалар вообще хирурги золотой скальпель диэн. Ол аата бу маннык кинилэр вообще маннык туох диэн энергиялэрэ сытыы уот. Ол аата сытыыннан туох сытыс быһаҕынан, кыптыйынан куттала суох туттар дьоннор. Ол иһин кинилэр энергиялар онно үчүгэйдик үлэлиир. Вот оннук хаамай үчүгэй. Оччоҕуна дьиэгин ылына барарбар эмиэ хоттанан көрөр буллаҕым. Да, дьиэ ылынарга эмиэ үчүгэй дата наада. Ол аата үчүгэй энергия ылбыт күҥҥэ холобура бүгүн атыыластаххытына дьиэни бүгүн дуогабар договора главное договора ыйар бүгүн дьиэ атыыласпыт дьоннор дьиэлэрэ үрдээх дьоллоох дьиэ буолуо уонна үрдээх удачнай бу маннык атыылаһыы ханан даҕаны били быыс хайаҕас булан үрбэт бу договор үчүгэй баатык туга суох ну когда алдьатыыта суох бу договор киһиэхэ кэлэр. Ол аата бу дьиэ эһиил атыылаһыам дии холобура ипотекаҕа. Ону холобура бүгүн договордастахпына, ол аата бүгүн договордаспытым, ол аата бу дьиэ эһиил точно миэхэ кэлэр диэн. Холобура хассын илии баттаатахпына, хассын илии баттаатабы дьаһаарбах. Ыарахаттардаах. Ыарахаттардаах буолуо бу дьиэ. Тоҕо диэтэххэ дьэ кризис үһэ кризис эһиил буолбатах өссө икки кварталынан киириэ диэн онтон өссө икки кварталынан диэн оннук киһиэхэ наар кризис создавайдаан иһэр. Онтон туох эрэ дөкүмүөнүгэр табыллыбатах аны бу дьиэ хайдары вводтаммакка турар буолан хаалар. Инньэ гынан тардыллан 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 киһиэхэ кризис. Оттон бу холобур сыыппараҕа тохтоон ыллахха ыйга сылга тохтоон ыллахха зодиак уонна гороскоп диэн бааллар дии. Мин итини маннык быһаарабын. Туох барыта кэмигэр таххар диэн. Ол аата биһи билигин 21 сүүйэ олоробут. 21 сүүйэ хаамай сайдыылаах кэмҥэ кэлэн олоробут. Туох барыта барыта комфорт, туох барыта олох, бу сотовый телефон, там смартфон, барыта олох. Баҕардыбыт да Америка манна давай, баар хырайбытынан көрсөн олорон кэпсэтэбит, туох барыта сайдыылаах да. Ити чэ нумерологияны ылан көрүөх, ити астрологияны ылан көрүөх. Туох барыта бириэмэлээх ол иһин астрология холобура Ньютон саҕана арыллыбыта, онтон нумерология тахсыбыта, чэ уон тохсус сүүрбэһис үйэлэргэ кэлбит буоллун. Ол бу араас фэншуй иҥин диэн үөрэхтэр ити эн эппитин курдук гороскоптар иҥин кэлбиттэрэ. Ол иһин биһиги ону көрөн туһанан курдук син биир олордохпут. Онтон бу билигин кэлбит сүтсай Сүүс баара хуа 10 сыл. Бу иһиргэ таххыбыта. Кэлбитэ. Ол аата если бу маннык ылан көрдөххө эн гороскоп били былыргы алло алло там Дьокуускайга баар тиийдим да уох туу диэбит курдук киһи чуолкайа уох курдук ханнык эрэ туохта моменнардаах диэххэ. Оттон сюцай бу билиҥҥи смартфон курдук арыйдыҥ даҕаны Google, скажи там, что мне надо диэбитин курдук, холобура, Сюцай точно барытын этэн биэрэр. Ол аата современнай уонна киһи өйдүүрүгэр тупсаҕай, боростуой, тиийимтиэ. Тиийимтиэ. Үөрэммэтэх да киһи истэн баран, кыратык бэйи дьон курдук үөрэнэн баран, уже бээтигэр туттан, уже бээтин билэн, оҕолорун дьиэтин иһигэр уже туттан, уже олоруон сөп. Ага. Практикаланан киирэн баран. Практикаланан киирэн, да. Манна буоллаҕына кэлэргэр эн ты кэлэн үөрэттин дии, бу ыллын. Уонна буоллаҕына ылынан бараҥҥын туох саҥаны өссө тугу билиэххин баараҕыный? Мин саҥаны билиэхпин баарабын бу биһи сахалар сирбит-туоммут, өбүгэлэрбит билиилэрэ, өбүгэлэрбит үгэстэрэ ханна саһан сытарый диэн. Ону билиэхпин баҕарабын. Уонна ону арыйыахпын баҕарабын. Уонна ону дьоҥҥо тиэрдиэхпин баҕарабын. Мин бу биир саамай үчүгэй Сүссайга мин махтанарым диэн тугуй? Сүссай миигин төрөөбүт тылбар төннөрдө, ийэ тылбар төннөрдө. Сүссай миигин төннөрдө бэйэм сахам сахам дьонугар өбүгэлэрбэр төннөрдө диэн мин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин ити ол седьмой сэттис чыыһыла буоламмын үрдээх сверхэгоист киһи буолабын. Ол аата мин үөрэҕи били авиацияҕа баран бараммын, холобура наар били нууччалыы кытта алтыһа сылдьаммын я интеллигент диэбит курдук хананаммын наар нууччалыы тыына сылдьыбытым. Нууччалыы хаҥара, нууччалыы тыына. Онтугайым олох бу буквально бу былырыыҥҥа дылы миин кытта оннук сылдьыбыта. Онтон дьэ бу үөрэхпэр киирэн истэҕим аайы, философиягар дириҥэтэн истэҕим аайы онтугайым тиллэн иһэр. Ол аата сахам туга хаана тардан киирэн барда. Инньэ гынан мин сахам өттүгэр оҕуннум, саха өттүгэр оҕуннум уонна сахалыы саҥарарбар түргэнник төннөн эрэбин. Ол аата өйдөөтүм. Холобура, дьэ кэлэммин өйдөөтүм. Холобура, билигин холобура истэбин кыргыттары, Сандаара диэн кыыс баар, саха тылын наһаа үчүгдүк тарҕата сатыыр, бу Дьокуускайга баар эдэр кыыс. Ити Любовь Горохова Сүүмэх диэн үчүгэй хоһоонньут баар. Сүрдээх үчүгэй хоһооннору суруйан миэхэ кинигэ бөҕөтүн бэлэхтээбитин мин атыыласпытым даҕаны, ааҕабын даҕаны. Уонна оттон элбэх уруйааччылар, элбэх уһуйааччылар бааллар сахалыы. Олору элбэхтэри истэбин. Ол иһин буоллаҕына саха тылыгар мин ийэ тыл төннүбүтүм диэн, ол аата ийэ, ийэ тыл диэн тугуй? Биһиги бу сиргэ кэлэрбитигэр биһи ийэттэн таххабыт. Ол иһин буолла биһиэхэ ийэ биэрэр. Тылбытын диэн. Ол иһин ийэ тыла диэн. Аны биһи ийэбитигэр хантан кэлбитий бу тыл? Таҥараттан кэлбит. Ол иһин буолланы бу тыл биһиэхэ таҥараттан бэриллибит. Таҥара биһигини любой киһини, любой омугу тылынан билэр. Ол аата мин нуучалыы уйаарда-кэйээрдэ сырдахпына, ол аата таҥара миигин билбэт. Бу Сааба, саха сириттэн таххыбыт Сааба диэн билбэт. Хахалыы хаҥаран киирэн бардахпына, дьэ билэр. Аа, бу саха уола Сааба сылдьар, чэ бу киһиэхэ көмөлөһүөххэ диэн. Чэ ол курдук. Ол иһин таҥара сирдиир. Сити, ол аата бэйэтин тылынан хаҥарар киһи, бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥарар киһи ситиһиигэ боростуойдук уонна түргэнник тиийэр эбит. Ол иһин холобура ити мусульманнар атын тылы вообще үөрэтэ сатаабаттар. Наадыйбаттар. Бэйэлэрин тылларыгар охтоллор, бэйэлэрин төрүттэригэр, удьуордарыгар охтоллор. Ону тутуһаллар. Ол иһин кинилэр ити элбэх ситиһиилээхтэр даже ити арабскай дойдулары көрдөхпүтүнэ, азиатскай дойдулары көрдөхпүт тоҕо хайдыы барарый? Тоҕо диэтэххэ билигин кинилэр оннук. Атын дойду арҕааҥҥы дойдулар наоборот кэхтии өттүгэр баран Потому что уонна атын холобура бу СНГ иҥиниһигэ көрдөхпүтүнэ тоҕо биһиэхэ маннык элбэх катаклизма баарын диэбит курдук буоллаҕына биһи бу СНГ народа биһи бары бэйэбит төрүт тылбытыттан таххан барар диэбит. Ол иһин буолла биһиэхэ ыарахаттардаах. Ол иһин төһөннөн бэйэбит тылбытыгар төннөбүт, төннөбүт даҕаны, оччоннон оказывается таҥараҕа чугас буолабыт, уонна таҥараттан ситиһиилээх буолабыт. Итинник өйдөбүл Оннук баар. эбит, аһаа. Оттон Сюцайга уонна сыллар диэн бааллар диэн баар дии. Да. Мгм. Ини кыратык били буолан ааспыт сэриилэрбитигэр холобурдуубут. Ну, сыллар диэн халындаар диэн баар. Халандаар. Мгм. Бизнес халындаар. Ол халындаар холобура Сюцай маннык этэр. Биһи бу дойдуга сиргэ кэлэн бараммыт, биһи барытын сыыкылларынан олоробут. Ол аата аттарыынан олоробут. Аттарыы кэмнэринэн. Бииртэн тоҕуска эрэ дылы. Ол аата бу аттарыы биһиэхэ бу ордук сыыкыл буолан кэлэр уонна Наар хаҥаттан саҕаланан иһэр. Бу бииртэн тоҕуска дылы тиийэр, тоҕуска тиийэн баран хаҥалыттан эмиэ барар диэн. Ол аата маннык бу бииртэн хаҥаланарыгар ол аата бу үчүгэй сыллар диэн. Алта сыл үчүгэй сыллар, чэ үрүҥ сыллар диэн киһи ааттыыр. Үрүҥ уонна хара сыллар диэн ааттыыллар. Дьоннор этэллэр бу обычно интуитивно ону этэллэр. Черная полоса моей жизни, белая полоса диэн. Вот итини этэллэр эбит. Оттон бу киһи сэттис, ахсыс, тохсус сылларыгар киирдэҕинэ, обычно ыарахан буолар киһиэхэ. Ол аата сэттис, тохсус, ахсыс сылларга киһиэхэ хара полоса кэлбит курдук киһи чувствуйдуур. Киһи ыарырҕатар, киһи тугу эрэ көрдүүр, киһи ханна эрэ тугу эрэ оҥоруон баҕарар, үлэтин быраҕыан баҕарар, атын сиргэ көһүөн баҕарар. Ыарахан хайдах эрэ оннук үлэтин быраҕан вообще барыан баҕарар диэн. Ону ити халандаар быһааран биэрэр. Мин бэйэм бу үөрэнэн бараммын сразу бэйэм олохпун же араҥалаан көрдөм. Тоҕо мин маннык. Инньэ гынаммын бурдук төттөрү ааҕаммын 18 сыл бардылаах. Барытын. Ол 18 сыл барыла аахпытым холобура 18 сааспар миэхэ туох диэн кэлбит эбит. Сайдыы ситиһии сыла. Анализ нөҥүө диэн. Ол аата мин 1980 сылга анализтаан анализтаан бараммын ол авиацияҕа киирэммин уонна успехтаах баайта киирэммин үчүгэй баайтык барыта табыллан киирэн хаалабын ол курдук аны холобура маннык диэн баар киһи ахсыс сылга бу календаригар ахсыс сылгар кэргэн да таххыахтаах ылыахтааххын кэргэн да таххыахтааххын тоҕо диэххэ бу сылга киһи кэргэн таҕыстаҕына ол эбэтэр кэргэн ыллаҕына или аҕыс сылынан или 16 сылынан иһин биир арахсар диэн баар ол аата туохтаах диэн ыарахаттардаах буолар киһи олоҕор бэйэтин олоҕор мин холобура 2985 сыллаахха кэргэн ылбытым ровно миннэ миэнэ онно ахсыс сылын эбит олорбут эбиппин Ол ахсыс сылга киһи тиийдээх тугу баҕарарый? Киһи ахсыс сылга олорон результат баҕарар. Результат баҕарар. Мин онно кэргэн ыларбар мин биир санаам диэн туох этэй? Эмиэ бу били холостойдар буолар, уопсайга олоробут. Наһаа күүлэй туох өттүгэр күүлэй там аргылааһы иин там бырааһынньык элбэх буоллаа. Эдэр уолаттар тугу баҕарыахтара. Ону мин онно тиэмэр санаабытым тоҕо эрэ мин наар күүлэ өттүгэр оҕуннум наар аргылыахпын маннык гыннахпына ыраатыа оохпун буола кэбис курдук түргэнник хайда эрэ кэргэннэммит киһи диэн инньэ диэбиттахпына ол кыыс миэхэ көстө хаалла инньэ гынан баран чүк кэргэннэнэ хааллым результаттаах результат наада диэн онно гынаммын кэргэннэн хаалбытым То ол гынан баран биһи 16 сыл олорон бараммыт арахсыбыппыт. Арахсыбыппыт. Вот оннук. Онтон халындаар инньэ гынан элбэҕи киһиэхэ быһаарар. Онон киһи билиэн наада. Сүссаай этэринэн маннык тыл баар. Вжить ногу со своим временем диэн. Ол аата Бэйэҥ бириэмэҕэр, бэйэҥ бириэмэҕинэн эн хаамар буоллаххына, олорор буоллаххына, ол аата бу кэлэр эниэргийэни эн бэйэҥ олоххор чопчу туһанаҕын уонна онтукайыҥ эйигин ситиһиигэ тиэрдэр. Ол иһин халандаарынан туһанан олороҥҥун, эн көрөн олороҥҥун бу тугу прогноз погоды көрөр курдуккун. Хаһан ардах түһэрий, хаһан хаар кэлэрий, хаһан буурҕа түһэрий диэбит курдук ыарахан кэмнэр ону календарь барытын кэпсээн биэрэр. Эйиэхэ бу маннык сыл, бу маннык сыл, бу маннык күн, маннык ый диэн. Ол иһин буоллаҕына киһиэхэ чэпчэки буолар. Олороргор чэпчэки буолар. Чэпчэки буолар. Мин холобура оннук олоробун. Аны маннык диэн киһиэхэ барытыгар чэ массыыналардаахтар. Да. Массыына Нүөмэрин хайдах билиэхпитин сөбүй биһи бу үчүгэй мас бу номердаах массыына барытын эбэбит да ону барытын ааҕыахха наада сыыппаралары уонна буквалары эмиэ буква нүөмэр сыыппараҕа көһөр сыыппараҕа көһөрдөҕүнэ энергията кэлэр ол энергияны нөҥүө ааҕан бу ол аата букватын холобура ити сылдьаллар дии үс тоҕус үс аҕыс үс сэттэ эҥин диэбит курдук В самом деле онно өссө ол букваларын эбиэххэ наада. Үс букваны. Оччоҕуна биирдэ таххар эн сыыппараҥ. Чопчута бу бу эн нүөмэриҥ дуу или эн нүөмэриҥ буолбатах Буолбатах дуу диэн да. Онту били холобур ардыгар били наһаа элбэхтэ тупуга түбэһэр массыыналар бааллар диэн диэйитабын. Холобур оннук. Оннук сыппыратынан эмиэ болон. Да, сыппыратынан. Если холобура түөс сыппыра түбэспит буоллаҕына, это будет постоянный. Түөт түһэтте ду кризис, постоянно будет кризис. Бу мас. Мин бэйэм оннук нүөмэрдээх илдьэбин. Хэттэ нүөмэрдээх илдьэбин. Сыппырам. Даже бу сүтсай маастар буоларым быһыытынан уларыта барбатаҕым. Көрүөм диэммин. Кейс курдук. Ол иһин сразу же ол массыынаны ылаат даҕаны мин биир ойоҕоһун бурдук бэйэм били маннык Сочига кыраҕас паай барыта. Ону бу тимирдэр тураллар барыта везде там хааччах диэби курдук. Ол кыбылла-кыбылла аары буламмын Хайытар дээс. Сарапайдаан Онтон буквально вот манна кэлиэминнэ биир таксист иннибэр айаннаан иһэн таксист хайаата тохтуу түстэ. Тохтуу түстэ да заднийдаан киирэн барда. Заднийдаата дааны кэллэ да миигин иннибин хайаннан кэстэ бампербын. Чэ оннук на ровном месте как будто оннук туохтар кэлэллэр. Ол иһин ол иһин үчүгэй сыыппараны булаатыаххына бэйэҥ сыппыраан. Оччоҕуна бу массыына ни царапины, ни кризисов, ни аварий вообще спокойно ходить. Онтон сүтсайын булаан эмиэ цифровой психология буоллаа дии. Иһигэр киирэн иһэр, киирэн иһэр. Барыта уйулҕаны арыйар, уйулҕа олороругар көмөлөһөр буоллаҕа дии. Һээп. Онон биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буоллахтарына, Савва Егоровичка эйиэхэ тахсыахтарын сөп буоллаа дии. Эн куруутун дьоҥҥо барытыгар аһаҕаскын. Да. Аха. Чимилиин буоллаана бу камераҕар көрөн тураҥҥын биир дойдулаахтаргар үлэлээспит, үлэлээн ааспыт дьоҥҥор дьэ билигин манна эйиэхэ тыл биэрэбин. Эт. Дьэ, биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо, киһи бу сир үрдүгэр кэлбит анала диэн дьоҥҥо көмөлөһүү уонна дьоҥҥо дьону ситиһиигэ тиэрдии диэн аналлаахпыт бары. Ол иһин оттон мин баҕа санаабын ити эттим. Бу сир үрдүгэр кэлэн бараммын билигин дьэ өйдөөбүппүнэн мин бу саха сиэрин-туомун саха удьуорун үгэһин билэн, саха омугар, саха норуотугар тириэрдиэхпин баҕарабын диэн саамай оттон баҕарар баҕам эһиги бары бэйэҕит санааҕытыгар сааһыланан, сааһыланан уонна бэйэҕит искитигэр үчүгэй турукка киирэн, үс куккут толору буолан, бу сир үрдүгэр дьоллоох, тускулаах, чэгиэн-чэбдик, улахан ситиһиилэрдээх буоларгытыгар баҕарабын уонна баҕарар буоллаххытына, мин эһиэхэ ханнык баҕарар консультацияны биэрэр кыахтаахпын, ханнык баҕарар боппуруоска эппиэттиир кыахтаахпын. Онон туох эмит улахан боппуруостарга ыллаттара сылдьар буоллаххытына, хоруйуоххутун сөп уонна ити телефонунан дуу или Инстаграм нөҥүө дуу миигин кытта билсиһиэххитин сөп. Бары үчүгэйи кытта. Махтал. Махтал. Савва Егорович бүгүн кэпсээнин иһин, аһаҕас кэпсээнин иһин барҕа махтал буолуохтун. Бу кэпсээбит холобургар олоҕуран биһиги бииргэ биир дойдулаахтарбыт эмиэ тугу эмит кыраны бэйэлэригэр арыйбыттара буолуо дии саныыбын. Кыраны да буолбата улаханы арыйдахтара дии. Сыыппара хайдах курдук киһи олоҕор суолталааҕын да. Олох эргиирэ канал көрөөччүлэрэ эһиэхэ баҕарабын ситиһиини, саас кэлэн халтыраан элбээбитинэн бээҕитин, бээҕит көрүнэ истэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Уонна биһиги Савва Егоровичтыын көрсүөххэ диэри диэн этэбит.